Малтанах официаллӑ хыпарсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунти кунсерен ирттерекен канашлура республика тата федераци хыснинчен уйӑрма палӑртнӑ инвестици проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳснине те палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин кӑҫал 94 объекта хута яма, ӗҫе кӗртме палӑртнине пӗлтерчӗ. Ҫав шутра ача сачӗсем, шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем. Культура ҫулталӑкӗнче Николаев космонавт паркне, трактор тӑвакансен керменне, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑй ҫине яваплӑх илнӗ строительство организацийӗсене лартнӑ тӗллеве пурнӑҫламаншӑн явап тыттарма хушрӗ. Малашне вӗсем пысӑк укҫана ан хапсӑнччӑр, конкурса хутшӑнтарма чармалла терӗ вӑл. Коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн малашне урӑх хакпа тӳлемелле пулӗ. Тариф решенийӗсене йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак вӑтам показательсем Чӑваш Республикинче ӑшӑ енпе 3,4% ӳсрӗҫ, шывпа усӑ курнишӗн е каяшсем юхса каяссишӗн 3,1%-па танлашать. Электричествӑшӑн тӳлесси тӳлев хакӗ пӗрремӗш июльтен 4% ӳсет. Ҫавӑн пекех газпа усӑ курнӑшӑн 4,2% ӳсет. Чӑваш Енри 648 гектар ҫинче ҫӗнӗ йывӑҫ хунав лартнӑ. Ҫав ӗҫе республикӑри мӗнпур вӑрман хуҫалӑхӗ хутшӑннӑ. Уйрӑмах кӗркунне лартнисем лайӑхрах кайнине кура кӑҫал та ҫав тапхӑрта пысӑк ӗҫ туса ирттерме палӑртнӑ. Йӑлӑмра ҫуннӑ вӑрмансене пӗчӗккӗн 2016 ҫулччен пӗтӗмпех ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ эрнесерен тӑсӑлса кайнине пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем пляжра канма пуҫланӑ, пахчана, дачӑна ҫӳрекенсем унти кирлӗ мара пакетсене пуҫтарса ҫул айккине пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хула илемне ҫак тирпейсӗрлӗх пӑсать. Уйрӑмах хӑнана килекенсен куҫне купаланса выртакан ҫӳп-ҫап тӳрех тӑрӑнать. Енчен те ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва министрсем, хула администрацийӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх влаҫӗ татса параймасан вӗсене пурне те автобуспа ларса тухса ҫав ҫӳп-ҫапа хӑйсене пуҫтарттаратӑп терӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ячӗпе иртнӗ эрнере Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ ялӗнче пурӑнакансенчен ҫыру килнӗ. Ӑна 150 ытла ҫын алӑ пуснӑ. Вӗсем ҫав тӑрӑхри сысна тытакан хуҫалӑхри выльӑх пусакансене вӑрҫаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫав каяшсем йӑлтах кӳлле юхса кӗреҫҫӗ. Унта халӗ пулӑ та ӗрчемест, вилсе пӗтнӗ. Ҫавӑнпа кунта пурӑнакансем М-7 федераци ҫулне хупӑрлассипе хӑратаҫҫӗ. Юрий Попов вӗсемпе ҫак кунсенче тӗл пуласшӑн. Унччен маларах прокуратура, Ростехнадзор тата ытти тытӑма ҫак пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатма хушрӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.